To kechengsi nanglitum pherangke atum aphan neli apor pen nanglitum aphan achopha pen nanglitum nangchetongdun thek apot kechengsi nanglitum aphan kardom pajirlo lapen la nanglitum labangso apherangke a-media kelang bitung aphan anta me kechengsi neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Pini nelitum tongsekot labangso press meet mate nanglitum aphan pherangke atum aphan kehang nangkok alamthe abangke lapulo. Patumi dik hajong ladak Hamren constituency pen bangphli lapen kopli pen inut bangpho alanglitum BJP along kachepa-okdun alamthe si neli nanglitum aphan pini nangchopha ponlo. Pini neli kipudamji alamthe ke lapulo, ahok lo haladak bangpho pu amen kedo tame bangpho amonit ke nelitum APHLC pen ke kali. Bangpho kali athe abangke Gobin Timung alangli ke ladak kopli pen kedamtang ahut ke alangli independent pensi aphansi support, Bayong Tisso aphansi ke-support alangli abang. Lapen Biren Ronghang alangli bote nelitum along la, ne la members nangdodunlo, party supporter, as a supporter pen nangdodunlo. Lapen Bhodro abang bote alangli ahok lo la bote arpu do, finance ahinsi alangli arpu do, finance secretary si alangli klembom. Lapen ako Babu Tisso alangliphan tame la-an active members ta nelitum puponlo, athe neli la-an meeting kedam Hamren along anta alangliphan ke theklong abang kom bolang. Lasi alangliphan abang la-an exact neli pini dam thekthe. Seta hala Bida alangli abang bote kalanglo, Bida Ronghang bote, artist abang bote. Lasi neli kipudamji alam abangke Karbi Anglong arat atum manghudun nangne. Kamanghudun nangne pu alam abangke lapulo. Ilitum la inut banghini atum ilitum along pen kedamjui pule ilitum a-party ingtangtedetji pu alam kali. Ilitum along non kevangji langsi ilitum along ke-ong lang. Athe non nelitum labangso pherangke along nelitum kethan pon kang lapen rat aphan kapachini dam kangtung abangke lapulo. Alanglitum bill asap sap kelong nangji do pu, bill kelong nangji do ajoine pensi alanglitum puthot BJP along kachingbedun pu. Lapen ako BJP along kachingbedun ta alanglitum Mongol Sing Timung aphan aning dok pen kedun kali pusi arjulong. Lasi alanglitum Mongol Sing Timung aphan tong achetong de. Kachetongdam CM aphansi chetongdamlo. CM aphan chetongdam abang hala bill asap sap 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 sup sup long mene pusi alanglitum kedun pu. Lasi bill abang kosonsi kelongpo. Non haladak BJP along kedo krai a-workers atum ning ke alanglitum non bill longlang ve. Pulote alanglitum non kedun atum bill longlang pu. Lasi alanglitum ason son khei kachesong along ke kangtir kalang-it ta dopo. Lapen ingsu arhang, ereng tame, ereng hu tame sopo, kedamtang arni tame ilitum amuluk atum ke phatek kejang nang dopiklo. Lapuson na dobompo, sitame ahokpet khei kachesong along karjap pulote arjap thip nangji, tangka poisa aphan ilitum pathethedet nangji. Lasi central along pen ilitum kacheparai dam alamthe, isi hini alamthe nelitum pacherai kacheparai dam dolo non, ilitum asar J I Kathar abang pulo non kheti apor amatsi arnivang la joining program deng arema ahem soksang avedet pote mo itum aphansi nangpudetji. Amatsi alanglitum aphan ta kam keklem ta apor pini amatsi nelitum joining program dengdedet. Pulote non tame neliphan tame hidipi hidiso nata non nanghang-elilo neli, non Saturday arni tame neli damthupo lapu. Lasi lapuson lasi dopik nelitum non joining lang ke. Lapen alanglitum ladak kevang APHLC along nangchepa-okdun ke ahokpet khei aphan nang-arjap pi pamepo lapen khei akesung pen chepajok nang pu. Laso aphansi alanglitum dak ardi nangchipidunlo. Tangte kopi apotsi pini arni labangso akhei akesung along karjapji pu atum pini tangka poisa ajoine alanglitum chedam thujuilo. Lake kedamtang ahut pen ta alanglitum kether tap chotlo, mane Mongol Sing Timung aphan ther lapu la, therlo pulote bill longji mene pu labangso kether kehap ajoine si alanglitum lapu nangchepa-okdunlo. Tame Mongol Sing Timung abang chinidetlo, je latum aphan jiman ther ta ene ta nangther ta latum nahok ta dam-ik the pu abangke. Lasi alangtum non ako Mongol Sing Timung along damdepin amatsi Tuliram Ronghang alongsi alanglitum ako chepa-ok thudet. Lasi arju thulonglo ako neliphan inut banghini atum birta nangpale. Hamren along pen along Harlongsora PS, Telhora PS, lapen along Longni dolang, Bihenru ke puri rebon, Harlong Chobat malom, lahai PS malom pen ta inut banghini atum non ako dunthu lang pusi pu lapen ako ladak inut banghini atum kaningje alam abang ke ladak pen dun alang pu alam abang ke ladak nangkedodun non inut banghini atum nelitum ta chechini. Nelitum Central Committee pen ta chini lapen LA nelitum Vothatlangso LAC pen nangtum chini. Kopi pusi alanglitum aphan arpu pipon haihedet ma puke latum nelitum chiniji latum ke ladak inut banghini atum ke ahokpet aphan kevangli pu nelitum kecheng pen chinidak. Athe ahokpet nangkachesong pen kevang atum ke alanglitum lapusi pame pusi nelitum alanglitum arpu kecheta piponpe lapen ako alanglitum non ladak pen kedamji inut banghini kachingkrak dakduk atum dolang pu atum ta alangtum kosonsonsi non ground along keklembom ma nelitum report delonglap. Lasi neli la Karbi Anglong East West lapen Dima Hasao arat along kedo Karbi do-an lapen tribal aso do-an atum aphan neli ahin pen kapachinidam kangtung ke lapulo. Ilitum manghudun nangne lapen kevartang alo ban chihum nangne lapen kangthoktang angthe itum checho nangne. Non alanglitum asonson ke kevartang alo ban si kachihum asonlo. BJP pensi kevangtangdetsi puthot ako BJP kachedam pulote lake kevartang alo ban kachihum kalilang ma. Lasi alanglitum laso pine ke tangka poisa amek pensi alangtum nelitum along ta vanglo, ladak ke tangka poisa cholongle chechinilo amatsi ako puthot alangtum hadak chedamthulo. Lasi lapuson abangphutum ke khei akesung along karjap thekji atum kali lapen latum ke khei aphan ahutur mate ilitum Karbi Anglong aphan ke munsam kevan thekji atum lapen Hemprek kehang along kachedondun atum kali pusi neli ahin pen jongnamdak. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.